How do I take a photo? I'll show you Thailand and you can see it too. Just click on the subscribe button. It's free and you'll see all of my videos. Made in Thailand. ซื้อหนึ่งยอด and just you buy Leo just one About 1 Leo, yes I one guess Leo sure. yes โอเคค่ะ ได้ Where do I buy the beer from? for you นะ for you only Okay. โอเคค่ะ but you make play ซื้อ2 กระป๋องเกิน100เลยครับ อะไรนะ ก็นะซื้อ2 3 กระป๋องไม่เกิน100ก็ได้ ก็เล่นเกมไม่ชนะได้เสื้อ บอกว่าต้องเล่นเกมให้ชนะถึงจะได้ซื้อซื้อก่อนไม่ใช่หรอ ใช่ซื้อเอาตั๋วมาเล่นเกม ซื้อกี่บาทก็ได้ เกิน100ครับ เกิน100สัก3 กระป๋อง3 กระป๋อง You have to buy the beer. I buy beer. Yes. The minimum is 100 baht, and then you can play the games, and when you win, and you will get a shirt. I have to win. yeah Oh, how do I win? easy Yes. How do I win? I don't know how to play games. Okay. easy XO You know XO. Oh, okay. แรก4แบบเรี Okay. ยงกัน C You can do the same countries. But I have to win to get shirt. Yes. yeah And who do I play? Who do I play against? Sorry. Who do I challenge when I play ใคร games? จะเล่นตัวแก Cheese. บอกว่าเดี๋ยวอ่อนให้ You let me win? Yes. You let me Yes. She win? will the loser. Yeah, then get Okay. to win. Okay. Okay, I buy beer. Where's the Okay. beer? 3 กระป๋องเท่าไหร่นะคะ3 กระป๋องสั้นนะคะ135 บาท for 3 can shot can Oh, only like one. one don't play game I have to buy 3 now. yes Oh. You can buy the shirts at 120 baht. Okay, just shirt. Yeah. Ah. 550ได้เพนกระเป๋า How much is the shirt? 550 120. Wow, that's nothing. แล้วก็ได้เล่นเกมด้วย What about this shirt? I like buy that shirt. Not here. Can I? That, No, I cannot. oh, that one nice. ใช่ไหม ค่ะ The bag is The bag. for pen. for pen back free and play game free you can get t-shirt and t-shirt free one t-shirt Okay, 120. อะไร 120 for t-shirt. ไม่ซื้อซื้ออะไร Good. Okay. Do you want? Yeah, free. Tastes good. Free. ซื้อเสื้อ buy t-shirt free beer Oh, okay. Yeah, Okay. both beer. thank you Strong brew. ซื้อเสื้อแบบเบียร์เราไม่ถ่ายรูปเหรอถ่าย เดี๋ยวให้พี่มาถ่าย สีขาวแล้วโอ้ยลิ้นสุด นี่เหรอ เ
I win beer. Thank you. Fuck yeah, I got my souvenir. Expensive but nice.